Bartłomiej Bodniuk, Artur Bramowa, Dariusz Dzięto, Henryk Kmiecik. Dziękujemy panom posłom. Jeszcze raz podziękujmy panom posłom za obecność. A gdzie reszta? Koleżanki i koledzy, oddajemy jeszcze głos pozostałym panom posłom. Bardzo proszę. Miejcie świadomość tego, że nie będziecie sami. To jest sprawa pierwsza, sprawa druga i to chciałbym, żeby publicznie zostało dzisiaj przedstawione. Nie jesteście zabawką mechaniczną jako służby mundurowe, z których można wyrywać te gorsze ogniwa. Jesteście razem, jesteście solidarni i wszyscy macie świadomość tego, jak część z waszej grupy została poszkodowana tymi zmianami. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo. Bardzo proszę jeszcze uwagę, oddam głos koledze, odczyta treść petycji, żeby wszyscy wiedzieli, co zostało złożone, co napisane. Do pana premiera, bardzo proszę. Pan Donald Tusk, prezes Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej, za pośrednictwem pana Jacka Kozłowskiego, wojewody mazowieckiego. Szanowny panie premierze, w związku z przyjęciem przez Radę Ministrów projektu ustawy budżetowej na 2012 rok w imieniu funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej, Straży Granicznej i Służby Więziennej pragniemy wyrazić niezadowolenie i rozgoryczenie faktem pominięcia przez rząd Rzeczypospolitej Polskiej funkcjonariuszy tych formacji w podwyżkach wynagrodzeń. Szanowny panie premierze, obecny kryzys w Europie oraz stojące przed Unią Europejską ogromne wyzwania z całą pewnością przyczyniają się do wzrostu niepokoju. My, służby mundurowe, jesteśmy i pragniemy być aktywnym, konstruktywnym i niezawodnym uczestnikiem europejskiego wysiłku w sferze bezpieczeństwa. Tylko bezpieczna Europa stanie się Europą bez podziałów, Europą pewną swego przeznaczenia, zdolną do odegrania roli międzynarodowej. Dawne powiedzenie piękności siła brzmi dzisiaj prawdziwie jak nigdy. Ta siła zbudowana jest między innymi na umiejętności wspólnego działania wszystkich służb mundurowych. Dlatego też jako dalece niezrozumiałe i niedopuszczalne uznajemy działania zmierzające do faworyzowania jednej formacji i jednocześnie ignorowania trudu ponoszonego przez funkcjonariuszy innych służb. Jest to pierwszy taki przypadek, że rząd Rzeczypospolitej Polskiej dzieli środowiska mundurowe na lepszych i gorszych i z pełnym rozmysłem pomija część funkcjonariuszy, którzy codzienną, uczciwą służbą zapewniają bezpieczeństwo i porządek publiczny w kraju. Szanowny panie premierze, wnosimy o zmianę na forum parlamentu decyzji pomijającej służby Państwową Straż Pożarną, Straż Graniczną i Służbę Więzienną we wzroście uposażeń na 2012 rok. W sytuacji ciągłych oszczędności budżetowych, braku od 3 lat waloryzacji uposażeń chociażby na poziomie inflacyjnym, nakładania nowych zadań i obowiązków oraz narastającej frustracji i braku perspektyw, oczekujemy od premiera rządu RP działań zmierzających do ustabilizowania złej sytuacji panującej w naszych służbach. Informujemy, że podtrzymanie istniejącego stanu rzeczy spowoduje odpływ kadry z naszych formacji, ludzi, którzy niejednokrotnie narażali i narażają zdrowie i życie na zapewnienie obywatelom odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa. Szanowny panie premierze, patrzymy z dumą na dorobek naszych służb w ostatnich latach i pragniemy z ufnością i bez obaw oczekiwać tego, co przyniesie przyszłość. Na zawód funkcjonariuszom umundurowanej formacji patrzeć należy nie jak na każdą inną profesję, ale szukać w nim powołania. Pewnej misji, której podejmuje się wielu młodych ludzi wstępujących do naszych szeregów. Nasza służba spełnia najbardziej podstawowe potrzeby i oczekiwania obywateli. Spokój, bezpieczeństwo i poszanowanie prawa należą do wartości, które ludzie cenią sobie najwyżej. Jesteśmy dla społeczeństwa i społeczeństwu służymy. Każdego dnia naszej służby zawsze o tym pamiętamy. Znamy obowiązki, jakie powierzyła nam Polska, nasze miejsce i rolę w systemie instytucji stojących na straży bezpieczeństwa państwa i obywateli. Wypełniamy zadania, które nakładają na nas ustawy i inne przepisy prawa. Szanowny panie premierze, nie będzie naszej biernej akceptacji dla działań, które wpływają bezpośrednio na pogorszenie i tak już złej sytuacji wielu
funkcjonariuszy i ich rodzin w naszych formacjach. Zmiana przyjętych w projekcie ustawy budżetowej rozwiązań polegająca na podniesieniu uposażeń w Zarząd Policji i Wojska Polskiego pozwoli dać wielu funkcjonariuszom nadzieję na stabilizację i wpłynie pozytywnie na decyzje co do perspektyw dalszej służby. Podpisali przewodniczący Zarządu Głównego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów Antoni Duda, przewodniczący Zarządu Krajowego Związku Zawodowego Strażaków Królewia Krzysztof Oleksa, przewodniczący Krajowej Komisji Wykonawczej Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Funkcjonariuszy Straży Granicznej Mariusz Tylny, przewodniczący Zarządu Głównego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Pracowników Urzędnictwa Krzysztof Hetman, przewodniczący Zarządu Głównego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Funkcjonariuszy i Pracowników Więziennictwa Wiesław Żurawski, przewodniczący